Tui ah. Đây, anh em đang bẫy chim bên làng Ba Bết đây, anh em hãy đăng ký kênh. Đăng ký kênh của mình là Linh rồi nè. Iya, iya, tơlơi. Brơi lah, hrơi. Đây, lưới đây. Đấy, 100 mét đấy. Anai hlung tơnao anai, anai. Lưới đây lĕ. Anai, mui ñu anai nă. Bốn con, bốn con rồi. Kă hiam. Hiăp đi, git hiăp thâo. Đây nha mọi người, đây là con chim tơnum. Cái này là chim chúc. Kơ đin sa, kơ anai sa anai. Atâo đah huang đơi wă anai. Nơ, rĭ đơi. Hiam tăng. Đợi hmâo 1 phút mơ̆n tăt wă. Jah lĕ yang lĕ. Ueh, ai gong ñu năm biă. Čim prŏng tơhua hui wă. Krŏ lŏ kơdŭng. Kă li. Kơdŭng hrih, krŏ čă. Čă li li. Ƀơi anai, bắt đầu hiam, tơm tih mang, rĭ tuh, dŏ mah rĭ čă anai dŏ dŏ. Čim čut anai ñu tar ñu pơpăr đŭng hă ya. Hơgrê biă video, biă ƀĭt klông biă video hlâo kơ phun. Ya, video ya. Ya, ñu hơgrê lah, ñu păr rồi, lĕ wah. Kơ ñu păr kơ dăng hĭ. Čă blĭt biă, ñu klông. Čă blĭt biă, thâo anai. Rĭ blĭt biă anai. Mă đei kơ anai, kơ yang kơ anai, kơ anŭn tơ kơ. Djă tip dơ̆ng. Nah. Čŭk mơ̆n. Anai kơ kuai tiu tơ mơ̆n kơ tơngkep anai. Dar, dar đu pă grê. Pă grê. Dar mah anai anai.